Bharat Sarkar, Tripura Sarkar abo kwtham khai kaisa chukti wnglaikha. Bharat Sarkarni borom gwnang Swarashtra Montri Shri Amit Shah jini sei bo bwskango tongwi a soi wnglaikha. Tripurani Chief Secretary khaikha, aroni khoroksa Joint Secretary, chini montri, chini bubagra, tei chini President soi khlaikha, abo hai cheng cheng re takhurok bukhurok. O kokno sana muchungo hukum loriya hinwi jeta kok wnglaikha, chukti wnglaikha, tongmung riya khai chwng abono case bondo khlai mano, takhurok bukhurok abono muitu mano. Haini bagwi taklai chwng ei je poddo khomota mannani abono naharwi chwng vote barwi chwng magna riya, chukti khai chwng wngya khai taklaibo chwng o BJP bai kundin kiching khalai glak takhurok bukhurok. Ekmatro a chuktini bagwi se, o chuktino mukthang khlaina bagwino chwng taklai tamo chini joto o kami ani chwng kwplai khaino o kok kwcharwi asa khlaino chwng sidul bubagra ayuk Tipra Motha jotono khulumbai. MLA Shri Madam Swapnani thaio o jorano yapharo. Tini bwskang Lok Sabha nirbachon Tipra Motha IP. Tini bwskang Lok Sabha nirbachon Tipra Motha IPFT BJP jot ni prarthi Maharani bono twiwi o nirbachoni chikonsa jonosabha, sabhani sabhapati, sabhao phai manjakha rajyoni montri Ekhaba Bolo Debbarma, TTAADC ni EM borom gwnang Ananta Debbarma, district ni president borom gwnang Rajesh Debbarma, tei boro Anaros Mari o vote ri phailaio. Anaros Mari no no chwng saimano. Phiyaba tabuk tangwi prochar khlai poddo bubaro vote ridi hinwi a kok borokni khao oboisoi achainai. Ani purbo.